Ndikulimbikitseni kuti you should watch this episode. It's gonna be hotter fire. Takhalani pomwepo pamene ndikubweranso kuti ndichite introduce. Alright, my guy, welcome to the Peer Chat. Thanks. Muwala atu. Zwakale. Eh? Wala. Ndina yake ya magayi yofaya kwambiri. Zwakale. Nyaro mangomenya black black chanchani. Asi mpando Chete. bragi. Chemwayo zangomenya red red. Ionesa. Okay, ife nguzangobwera white kukhanga kuti ife ndi awawa tili pa Valentine's. Ndina yakebe. Yapachidolo. Yapachidolo ba. Alright, magayi, Yeah. welcome to the Peer Chat. Thank Thanks. you very much. Koyamba mwina ma peers akuyenera kuti adziwe zoti kodi lero pa panel pali ndani ndi ndani, koma ndiyamba kuzitchula ndineyo kuti ine ndi Mike Mataka. Boys ambiri mmakonda kunena kuti ayi mkaladi wakuzomba kuchingale uku, ine ndimangokuwuzani kuti gangster ali chenene, gangster ali popo. Mmene yomwe ayifirira mutha kuyitchula mmene momo, koma dzinanso ndi ndani kuti maya ps akudziwe? Okay, ine dzina langa ndi Peace Matululu. Okay. Yeah. And That's Komaya. Komaya si mlendo weni program wayi. Omuna sowa atu program guys anakusowa. Amweni. It's been a while. Aya, mix mabize yani. Mix mabize. Komanso ngakhale kuti samakhala pa set, Komaya amapezekabe ndithu behind the scenes nthawi zambiri mu program imeneyi, amathandizira kwambiri production ya program imeneyi. So yeah, he's a regular in the program. Koma timulandiremo paderadera Peace. Yeah. Uyase moto. Yeah, ndibasa. Uyionese. Ndionesa. Atire tata ba. Okay, so magayi, issue imene tikufuna kuti tikambirane lerolo ndi mayiona ngati ndi issue ya nyarwa kwambiri. Issue ya ma new year resolutions. Jinsi ya mwana. As you are aware kuti this is tikulowano kuti tamaliza half ya chaka, tikupita the other half ya chaka, July. Yeah. So timafuna kuti tikambirane. I know kuti tikamayamba chaka chija timakhala ndi ma resolutions amene timakhazikitsa. So timafuna kuti tamenya 6 months. Yeah. Tipange reflect on those resolutions kuti how have we fared in the past 6 months. Yeah. Ngati pena pake sipadayende bwino, titha kupakonzanso bwanji. Zimenezi zithandizira kuti ifeyo amene tili muno today tiziwunikire bobo, komanso boys kunjawo ndi girls kunjawo ithenso kuona ngeni mmene yowo yayendesera, then ithenso kumenya ma adjustments ena ndi ena kuti asafowoke, asagonje, tikhale tikuphusha move mission kuvaya patsogolo. Yeah, exactly. So issue imene tifuna kukambirana ndi imeneyo ya reflecting on new year Resolutions. resolutions. Ndiye mwina koyambirira kwambiri, Call Maya. Yeah. Uyambe ndiweyo kuti kodi ukamva issue imeneyo kuti reflecting on new year resolutions ndi chani? Okay. You know, I can say kuna kuti it's a tradition that people say to kuna kuti like they plan kuna kuti I think this year I should go kusadira ngini ngati ndilondole chonchi. Lazima you put majani, you put ma plans, you Yes. plan zinthu zona kuti I think ine chaka chino kuti ndiyende chonchi. You know? Like mostly it's done imakhala kuti mina kumambiro kwa chaka kucha, which is ndikuti January. Chaka chachi kamamba kumene, so you sit down and you be like, chaka ichi ndenda chonchi, I think chaka ichi kuti ndende chonchi, ndipange chonchi. So mina munthu utapanga plan kuti chaka chino I think I should experience nature, kuti nature ikuyenda bwanji kunjako. Mina uziyenda uzipita kumulanje, uzipita kuti, you know? So like you can be a tourist, so I think you know chaka chino ndende chonchi. So you plan. Adventurer. Yeah, you know. So you plan. Yeah. So it's all about planning. Planning kuti zingine akuyendesa bwanji, chisi yenda bwanji. Okay. Yeah. That's Komaya. Akuti ndithu ma resolutions amene wawa ndi gist imene umakhala iweyo mashala towards kumayambiriro kwa chaka kucha, kuona kuti kodi the coming year ineyo ndidoloma ngini yanga bwanji, gist yanga ndikhala ndikuphusha motani. Peace. Ukamva iweyo za, of course call wangotiuza za ma resolutions Yeah. in general, koma funso lijalo lidaliro kuti reflecting, ukamva za reflecting new year resolutions. Mwina ndiye tibwererebe. Oh, I think alright. That's how timagayira malakwa mayeso waiponya. Yaza naye samayaza ya. Eh. Okay, ndodi apa you should be in a context yona kuti makoti wanginiyo udayipanga kale, so you just want to reflect. Oh, ndatingene kuti no, ndi gist kumakoti gist ukuiyaza, unapanga kale ma resolutions and then like you reflect on them ngati no kwayang'ana so kachikena kuti ah, kodi ndayenda bwanji? Kwaunikira. Yeah, kwaunikira so kachikena. Yeah, ikhale choncho kuunikira, kuwanikira mapulani amene unasanja kumambiro kwa chaka. Akho muzimva funso, akho adzimva funso. Yaza naye sana yaza. Yaza sana yaza ngini. Yaza Okay, sako Peace. kusada. Iweyo ukamva kuti reflecting on new year resolutions, what comes to your mind? Ndi chani ukumamva kuti ndi chani ngini imene? Okay, komabe ngakhale mukuti akusana vifunso, koma sili kusiyana kwenikweni because inenso ndikulingalira zomwezo kuti it's like kuzunikira zinthu zimene unapanga plan. Like anthu ambiri amapanga plan kumambiriro kwa chaka, January ija mpaka pa 1 January, ena amachitanso kulemba mwina mukakopi kunena zoti by the end of this year, ikamadzafika December, ndikhale nditapanga achieve zinthu zakuti, for example, kaya kugula galimoto, amatha achieve zinthu zimene zija. Ndiyeno kupanga reflect imene ine ndimavelera, it's like kuti uzota zinthu zija kuti ndadusa ma step ake ati ndi ati. Yeah, for example, munthu ufuna kumange nyumba, ndi uzoona kuti ndagula chakuti, kaya ndakwanisa kugula cement, kaya matabwa, kaya chani. Kupanga zinthu zimenezozo ndikuona ngati kuti ndiye kupanga reflecting, kaya ngati inenso ndaliva. Okay, all right, ande kuti aliyense walimva, tingotero. Okay, ma guy apanga define a resolution in general and we are getting the reason why tikupangaso zimenezi, because ma resolutions amakambidwa kwambiri kumayambiriro eti kwa chaka, koma apapa tili mid-year, tikupita sopano kuti tathana ndi hafu, tagwesa, tikuvayaso half, the other half ya chaka. So tikufuna kuti ngini zimene zija zimene tinazikhazikitsa zija in December end tiziunikire kuti where are we now? Ngini imene timafuna kuchapa this year, where are we now? How are we faring? Right? Alright, ndiye mwina koyambirira kwambiri, first things first, first ngamangotoka ngini, inuyo ma guy mulibe nginiyo? Pamene Pamene popo. Pamene. Zoona. So ndikufuna kuti ma guy aliyense, sikuti ine ndikuti sindilipanga nawe, inenso ndipanga. Aliyense afotokozeko tima resolutions timene anakhazikisa towards the end, the beginning of the year, kuti zimene timafuna kupanga ndi chani and zimene mwina takwaniritsa ndi chani. Pali zina zokuti ndi zoti tipanga chaka chonse kumazafika mpaka December, komanso ma resolutions ena amatha kukhala ongoing, eh? Mwina kwa zaka zingapo. So amenewo tinakhazikisawo, how are we faring? Ndetiyambirenso ndi ko Maya. Okay, ineyo ndakwambirira kwa chaka, I taught myself when I would, ineyo I should learn new languages. Yeah, so I decided to pick Yao and Tomboka. So pang'ono dancing pang'ono. Jomba alichenene. Yomba. Alichenene. Wait, kuna kotifika. Okay, so ine chona kuti no, ineyo whenever I see ngati mageza kwankhula chanchani chawo chicha, zimanisangalasa mix ise kwa ineyo kwambiri, ndoti mageza kama mankhula chawo kwambiri. So ine I was like, ah, ineyo kuti sindingazipanga kuti ineyo ndisiphunzira nawo mageza kama mankhula zawo ndiso ndizimva. So I was like, ah, okay, I think ineyo I should set this goal kuti ineyo I should achieve ichichi. Yeah. Ndiye takufunsani kuti alichenene. Muyankhe akuti. Muyankhe sichiyawo go yanu imodzi. 6 months down the line. Ndimoni. Eyere, ndiye muyankhe tu, 6 months down the line, ndikufuna kuphunzira Chiyawo. Tiyeni, yayo, tiyeni, Moni. tiyeni nayo, Muyankhe. tiyeni. Alichenene jomba. Alichenene balajera. Yoyo. That's cool, Maya, eh? Language. Akuti goal yake imodzi naliyo kuti aphunzire ma languages osiyanasiyana, including Chiyawo, and it seems like he's getting there. Yeah, All right, absolutely. you may proceed. Okay, nde noetuno mati ndikasuka muche, I always make sure kuti zangu anasiwa chawo ina alisi mama moja nimimbire phone. So I was like, ah, ndikamakuimbira phone usanayankhe Chichewa iyayi, ndizishosha ikuzindiyankha. So it was working, kumano I think chikusala kwambiri ino ndi mbali yako kutumbukayi, 'cause yawo ndi pano pone ndimamva. Ngati kumankhula chawo popwene mezota ndakankhula zako zakuti. Anyway, I think tifufuza kuti kodi mwazi nzake ali kumangochi ndi madera ozungulira Mangochi ndi ndani. Izozo tifufuza tikamaliza program. So when it comes to mbali ngati ovina, naichona kuti panopa I'm trying ma move tinatake kuzowa yaye. So it's Chapa working. kwambiri. It's working. It's working. Bas, timasili anthu akamavina nde yeah, tikuwesera ndithu kuvina mano kujawo kudaizi kutheka kwambiri wayo. Peace. Yeah. What are some of the resolutions iweyo unapanga put aside mmene timayamba chaka chino cha 2024? Okay, mmene timayamba chaka cha 2024 January, ineyo I told myself kuti ikamayamba January kumazafika December ndizisungira ndrama, like kumasungira ndrama money box, not ku bank kapena Airtel Money, ayi. Napeza money box, komesa money box, and timasunga ndrama. Ndrama imaplananga nayo kuti ikamazafika December at least izakhale kuti ndrama ija yachulukabe, ndizagule chani, malo ngati osatomangapo chinthu, ka malo ka size ibi choncho, malo amunda. Yeah. Nice. Ma guy achinyamata oganiza, koma oganiza zingini zimene iweyo wachinyamata sunga maganiza sawa, pamene ena timaganiza zoti tisunga dola tivaye kunyanja chani chani. Manyaudi. Peace is saying kuti iyeyo she is saving kuti agule malo Amunda. as a resolution imeneyoyo. Si ngini yophweka, Peace. Yeah, sizachibwana-bwana, umakwana. Ndiwadolo kwambiri. Alright. Wadibopatu. Alright, so ifeso tidachitako and tinali ndi ma resolutions ambiri. Of course zina zikutipeta, zina zikutheka, koma ena mwa ma resolutions amene tinapanga this year ndoti my hobby ndi traveling. I'm such type of a person amene on a free day kungondiuza ineyo kuti tiyeni kulilongwe, I will not ask you kuti tikukatani. I will just wake up, get into the car, wakulilongwe. So this year ndinazakhazikisa resolution imodzi yonena kuti as I'm growing, I need to start spending ndalama zina mu zinthu zina zopanga my investments. So ndichite reduce travels because traveling is costly. And I can assure you kuti ngati ndayenda maulendo atali this year, ndiye kuti it's work related, not mmene ndimayendera maulendo anga, because ndimatha ndithu ndili ndi 2 days ya off, ndikupita ku Kasungu, ndikupita ku Ntchisi, mukukataniko. Kuli kutali. Kuli friend wina wake kumeneko, basi tikacheze tizibwerera. Zimene zozo zikuoneka kuti zikuchepa. And the other resolution imene napanga ndiyo kuti I like writing. Ma guys amene mwina akhala nane closer, angapo anandiuzapo kuti ndizizindikira kuti I think this is in me. Ma guys angapo anandiuza zoti you write well, ukamalemba umalemba ndithu ngini ya bobo. So atandiuza anthu angapo, because ena anandiuzawo anali anthu okuti ineyo ndimapasa ulemu kwambiri, ndi zinandipatsa chidwi kuti I think this is another area imene nditha kupanga explore. So 2024 nayipanganso kuti ikhale another year yopanga explore Explore. ngini imene ya writing. So ndinakhazikitsa goal kuti ndimadziwa nthawi zambiri mwina ndimakhalako busy, koma pa tsiku ndizikhala ndi 10 minutes of writing something, and I'm telling you a book is coming out. Nice. Can't wait, I'm Sure. And zilipo zinthu zingapo zimene ndinazikhazikisa, and the last thing chimene ndikufuna ndichikambe, zinazo sindizinena yayi, koma last thing chimene ndimafuna ndi kukamba ndichoti getting rid of toxic friends mu 2024. Ma friends onse amene ndimaona kuti ndi ma friends komano ndosathandiza, ndondithandiza kuti mwina ndizikhala mmavuto, osati kuti so life iziyenda. Umauza kuti iweto Getting ndu Yes, getting rid of them kuti at least by the end of the year tikhale ndi ma friends olola akhala onse anyowani, koma akhale a sharp. But I have my friends abwinonso kwambiri amene ndikuwapanga nurture in the same process. Yeah, so those are some of the resolutions ifeso zimene tinakhazikisako. Alright, so let's move forward. Ndi resolution iti imene akho munakhazikisa mukuona kuti sikutheka? Amuna. Ngati ilipo. Ili pamwe next mafari menye ma investments ena koma. Chuma chikuvuta nayo. Mostly ndikaona kuti ndi imeneyo. 'Cause I planned ingine nakuona kuti no, chaka chino chikamata think nditapanga achieve ingine, ngati nditapanga invest mu zinthu ngati zizi, komano kandalama kamuka komasatalikira pang'ono. Mwana kangoti kagwirike mno bwino, fada. Utavaya. Tipita basi. Peace, is there any resolution or zimene wazinena kale zija mwina imene ukuona kuti ikufoka? Ayi, palibe kuti imene ikufoka, ayi. Ndalamazo tikusunga ndithu. Tikakapezeka tikumaponi. Eya, ngini ikutheka. Okay, so let's go to another question, my guy, kuti how do you sustain or ngini zimene iweyo wapanga achieve, kuzipangabe sustain kuti zikhalebe? Ndinapanga plan kuti tingoyerekeze, ndinapanga plan ndikayamba school, school ija waiyamba, kaya kukhonza bobo, how do you sustain ngini ngati imene ijayo kuti uonesese kuti you should not derail from track yako iweyo? How do you sustain it? Tiyambe I ndikho. think akuti the main thing ndo like I always make sure kuti I'm staying focused ku chinthu chimene chichacho. Like mina kupewa ngine nda kuti itha kupanga drive away ngini chakuti I think ngini ndaigwira kale, kumano ndikapanga ngini iyi ziboyera. So I always stay focused, komanso ndimapanga review pafupi pafupi ngini chakuti like I always check the progress kuti am I moving, zikutheka, sizikutheka, chikufoyera ndi chani? I think ndisintha apapa. So like ndingana kuti replanning iswe kuti ngini chikhale kuti like is keeping on going. Komanso wachina time management aja kuti ngati ndikupanga kuti let's say I kuna kuti ndikupanga ndikumaphunzira chiyawo, so ngati ndikuona kuti I think yawo kuti ndizimva kwambiri, I have to give it time. So I have to plan my time kuti ngini anga ndibalasa bwanji and mafuna ndipange business, komanso ndizipita time kuti ndiphunzire ngini. So I always make sure kuti I have like time management kuti nthawi iyi tiphunzire chiyawochi, nthawi iyi tiphunzire Chitumbuka, nthawi iyi tilande danso. Yeah. Time management akuti ndi chimodzi chimene chikuthandizira Komaya kwambiri kuti apange sustain ngini zimene ma gains amene iyeyo wapanga kale wa achieve. Peace, how do you sustain tima gains timene iweyo wapanga kale? Okay, ineyo kwambiri koma ndikungosamalitsa kuti pamene ndapezera ndrama, ndizipanga zokuti apapa ndapeza ndrama yakuti ndinapanga plan zokuti pamwezi paja ndizitha kusunga ndrama yokwana mwakuti ndikuiponya. Ndoti chimene ndimaonesesa ndi chakuti ndikapeza ndrama ndimachosapo ndrama imeneyoyo ndinazipanga maganizo mwa ine kuti ndizitani, ndizisunga kumenepo. Kwambiri ndikusamalisa ndrama, sindingapeze ndrama yonse ndikugwisa ntchito pa zinthu zoti sizili mu plan iyi. Koma ndikapeza ndrama ndimatha kuchosapo ndrama ija, ndimakumbukira zokuti paja ndikufuna ndipanga achieve chakuti ikamazifika December, so ndimachosapo ndrama ija ndikuyika inayo no izilowa chani ntchito zina. Kuinjoyera. Inayo izinjoyi. So ako ali ndi dola fanayi. Anditola ilo. Nde tikamachoka zambiri sizambiri. Funika tikafufuze kuti dolayo akuisunga pale. Chapalipali. Awaziwe. Then tione maplani kuti tipanga nayo motani. Simangavaliya ikulisokonezera. Imeneyo siyo. Iyo ndi plan ya ine ndi call. Yeah, akawiri. Iyo ndi plan ya ine ndi call. Kuona manani. Alright, ineyo what I do ndi ma celebrations. Ndapanga again, I planned kuti ndizilemba mmene ndanenera muja, at least 10 minutes yolemba something pa tsiku. Ndikakwanirisa mwina kani 7 days, ndayikwanirisa 7 days ndikumakhala ndi 10 minutes or even 10 minutes plus yolemba, I celebrate. I clap hands for myself. Sometimes I even take myself out, ndikungozigulira ka ice cream. Sanga hawezi. Ndikazisangalatse. Sangala. Sometimes mwina kungotuluka kumene kuti ukuvaya kuti no, ndilipo wekha basi. Basi. Kungoyenda, kungozungulira basi, ufika kaya chapena pake chapavumbwepa basi, kungodya kachimanga kootcha nkubwerera. Kutembenuka. Celebrating gains. So that keeps me pushing kuti ngati ndazichita reward, next time ndimafunanso ndizipange reward further. So zimandipanga motivate kwambiri. So I think mwinanso imeneyo itha kuthandiza achinyamata ena kuti the small gains you've made, celebrate them. You planned kupanga zinthu zambiri, ko wanena apopo kuti chuma chikuvuta, but I'm telling you, met call last time umagulisa timbasha tinatake. I saw him amagulisa timbasha chanichani kugere. Kumene amaphunzira iyeyi. So it means still more he wants to do ma investments ena ake, koma dolayo, capital base ikuvuta. So you need to celebrate kuti ma gains aja you're working towards it, right? Yeah. Ngeni ina yake ya bobo. Also, just to add pale ka resolution imene naika, I always like I told myself kuona kuti at the end of the day ndikhale kuti ndapanga something chomwe chizitha kubweretsa dola kapena kuti something chomwe chizikhala like mati productive. Yeah, something productive, something like, yeah, like that. So nimesa kuti siku likamata kamene ndapeza china chake, ndachita china chake, ndikuona kuti ah, lero ndapenda, osati ndizingokhala kuti no, like the whole day basi kungolowa kuti ah, lero latha, watizuzusatalowa. No, I always make sure kuti I should do something productive siku likamata. So Wandikumbusaso I think it's pamene. good kuna kuti munthu ukamakhala muje uziziwa kuti ah, tsiku lako liziyenda. Unaona azungu nawo amapangira, azungu wawo they plan kuti ah, lerolo ndipanga chonchi, ndikapanga chonchi, ndipanga chonchi, ndipanga chonchi. They always make sure kuti tsiku lawo likhale libweretse china chake, chinthu china chapamwamba basi moyo. Yeah, so I think tikamapanga chonchi zikhala kuti ngini ilipo. Azungu fair, that's how simanichula kuti mkaladi basi. Mkaladi. Mkaladi si mwana wa mzungu, eh, ako like mundiphwekese. Yeah, iye sindikuphwekesa. Mkaladi si mwana wa mzungu. Mwana wa azungu basi. Azimangofanana. Okay, so ndi mmene akuti ifeyo timachitira according to call, akuti azungufe. Yeah, azungu you plan. Kuti timatero. So ine so I had to adopt kuti ine so I should be planning. Alright. Yeah. Umati wakukumbusa something. Yeah, ndimane kuti wandikumbusaso nani kunezo kuti kachochita beka mafunira kena kale kuti kazitani, kazikubwesera ndrama like ineyo sindingamangokhala kucha mamawa basi mpaka dzuwa kulowa zoti ndikungokhala, ndiye kuti plan ina ipanga isingatani, singathekelele, yeah. So ineyo ndimapezezo ndikupanga beka chochita kena kake, like kumagula tizovala tija, kumagulisa mwazi zathu, timasketi, madresi, kuti kazipeze beka china chake cholowa chikutani, Chikupezeka. chikupezeka. Pakuti ndizingokhala sizingatheke. Yeah. Amazing. So akuti make sure kuti osangokhala munthu kuti basi ungokhala. Use your brain to think and think deeper. That's according to Peace Matululu. Kumbukirani kuti program imene mukuonera ndi The Peer Chat pano pa Times Television, ndipo program imene ndi program imene imapereka space, platform kwa achinyamata kuti tikambirane nkhani zotikhuza, ma issues amene amakhuza miyoyo yathu. Ma issues amene amakhala osiyanasiyana, they range from mwina governance issues, general health, technology ndi ngini yambirimbiri yosiyanasiyana, koma imene imapangitsa kuti moyo wathu ukhale wa clear clear, moyo wathu ukhale wabobo, ma guy tikhale ma guy odziwa ngini, ma guy osata ngini. Dzina langa ineyo ndi Mike Mataka, ambiri mumati mkaladi wakuzomba kuchingale uko, ena maonjezera zina lija mumati mwana wa mzungu. Mmene ndiyo mwayitchuliramo, ineyo ndimangonena kuti gangster ali stable, ndili chenene, ndimakhala ndi chenene. Mzanga ndili naye pakatipa ndi Peace Matululu. Ameneyu ndithu ndi mmodzi mwa asikana amene ali very active. She is as well a journalist in making, ali ku Malawi Institute of Journalism ku MIJ, kumene ndithu akupanga pursue journalism, as well as Cole Maya, amene ndithu a regular in the program. Pakati pa anachita chete, he's been behind the scenes. Tabweranso. And wabweranso. He's doing a lot. Nayenso ndi mtolankhani in making and he's vying kuti apange zinthu zambiri. That's why akati asakhale kuno, amafuna akhale behind the camera, ayionese chani chani, akapange ichi. So he's doing a lot and he's contributing a lot towards the program kuti inu achinyamata nanunso mukhale oyaza oyada ngeni. Ngeni. Popo. And topic imene tikukambirana today, tikukambirana topic ya reflecting on the new year resolutions, knowing kuti halfway ya chaka ichichi tagwesa and we're moving towards the end sopano achakaso chimene chichi. So tikuwunikira kuti kodi zimene tinapanga plan ndi ziti, takwaniritsa ndi ziti, zativuta ndi pati, tingakonze pati. And I believe kuti inunso you're learning one, two, three things that you can use kuti ngini yanu isatayike, ngini yanu iyende popo. So ma guy, wanted to ask, mwina chimene achinyamata chimativuta kuti we should sustain or we should maintain ma resolutions athu amene takhazikitsa, what do you think could be some of the reasons? Ndiyambe zonete. I think I am. Kapena Peace, ukuona bwana? Uyambe. Kapena. Uyambe. Kapena ayambe. Kuti kapena zisinthe. I think is a seat. Yeah, iyambire kwa baba. Apapa ya seat. Okay. Eh. Okay. Chimene chimapangisa anthu ena achinyamata kuti asakwanirise ma resolutions awo amene anapanga set chaka chimenecho, zambiri zimene zimatha kuwapangisa anthu kuti akanike ndi kufoka. Like wapanga plan kuti ndifuna ndipange achieve chakuti, kaya ndifuna ndipange kuti chaka chikamatha ndikhale kuti ndapitako kaya ku South Africa, kaya ndapitako kwakuti. Kwambiri ndikufoka maganizo, kupanga zoti chinthu ichi sunatani, sunachikwanirisa. Zimafunika ikepo effort kwambiri kuti by the end of the year chinthu icho khale kuti atani, wapanga. Komanso china chimene chingathe kumukanikisa munthu ndi mwina matenda, or else let's say umapanga invest ndalama kuti uzamange nyumba, or else unali ndi plan kuti umange nyumba chaka chikamatha. Wayamba January, mwina umafika June wapanga foundation, and then wapezeka zoti munthu watani, wadwala. Umagwira ntchito, ntchito ija sungatani, sungakwanise kuti ukagwire ntchito ija, umapeza zoti watani, wasiya. So I think iyi ndi reason imene ingampangisenso munthu kuti plan yake ikhale kuti yatani, yalowa m'madzi, chifukwa kuti sungatani, sungapitilize kwinako. Yeah. Peace Matululu, Machine Sinja Fundo. Tira data. Machine. Basi, tira data. Kuipasa. Yonse kriye kriye. Komaya, what could be some of the reasons? All right, anyway, I should go with friend selection. Yeah, circle. Know your circle. Circle yako. Yeah, you have to know your circle. 'Cause there's no way kunena kuti, let's say unapanga resolution, like you wanted kunena kuti, "Ah, ine chaka chino chikamatha ndifuna ndisiye mowa or ndifuna ndisiye kusuta." Ngati kupitisa bwecheza naza kusuta omwewo, there's no way that can happen out, like you can stop. That's why imaenda kuti birds of the same feathers flock flocks together. Together. So iwe sizingathiki kuti ukufuna ukhale mbusa, ukupanga society ndi anthu ona kuti they are into Ndazibusa, that. ndazitumike. Yeah, so friend selection so ingathu itakupanga affect kuti munthu usapange achieve yani, usapange achieve ma resolutions amene unapanga set. Chinanso ndingene kuti lack of proper planning, because there's planning, just the planning komano you have to plan it properly. So if you don't plan it properly, mapeza kuti ngine yatani, ngine yafoira. Komanso ningonjezera pawo iyo kuti lack of proper planning iyoyo imatha kumufokesa munthu, like sungakwanilise lokha kuti zinthu zako sunazipange plan moyenera. For example, munthu ungopanga plan zokuti, ah, chikamatha chaka ndifuna ndigulike chakuti, chikamatha chaka ndifuna ndimange kaya lodge, kaya ndimange chani. Kungoyankhula, imafunika soti uzipange plan bwinobwino zinthu zija, like ulembe, upeze pena pake kaya mukope, ulembe kuti ndikuona ngati from January to February ndizakhale kuti at least kaya ndagula cement, mwina ikamafika February to March at least zakhale kuti kaya ndapanga chakuti chakuti, chamba kutheka. Kumalemba ma step amene zinthu zako ufuna kuti zirani, ziyendere. I think ichi chikhoza kuti zikuzothandiza, komano ukhazoti sunapange plan moyenerera, ndiona ngati sizingathandize kwenikweni. Yeah, it can work. Pakutuluka mfundo akuti zimene zimapangisa, zitha kupangisa, zina mwa zinthu zimene zitha kupangisa kuti ma resolutions tinachita set aja tisakwanirise mpaka na ndithu kalekale, nde kwatuluka mfundo ndithu zimene akuti circle yako, azinzako amene umacheza nawo iweyo atha kupangisa kuti upange palibe chaka chonse, kuyenda ndikuzapezeka wapanga palibe chaka chonse, circle imene umacheza nayo. And mwina pongoonjezera zomwezo, ndipereke chitsanzo kuti alipo ena resolution yawo this year inali yokuti thupi langa likukula kwambiri, ndalilekerera, ndikufuna kuti libwerere likhale m'shape popo. And mwina anayamba ka banting ndi zinthu zina kuti tima diet. Azinzawo atawuza kuti ifeyo tayambatu diet tsopano, I think tifuna thupi libwerere pang'ono, anzawo aja malo moalimbikitsa ndi amene amabweresa ma temptations tsopano a Pax. Pamenepo. Atiyeni uku, atiyeni uku, KFC. bweresa zokudya, zinthu zina zake zanyarwa zicha pamene pachapo. So anzako, circle yako imathanso akuti kukupomboneza kwambiri, according to ma guys amene ali munomo. Komanso anena kuti poor planning, akuti ngini osati kungonena kuti basi ndifuna kupanga chakuti without planning yapopo. You need to think kuti kodi what are some of the obstacles nditha kukumana nazo on the way and how could I get through it? Yeah, so ndi ngini zina zambiri. Komanso mwina chinthu china chimene chitha kulepheretsa kuti ma resolutions tiakwaniritse, ndikuona ngati ndi natural disasters, ma calamities. For instance, I know for sure, and I know some friends, the likes of Charles Kabena, amene ni my friends, eh? They planned kuti akumalima and they planned ku analima chaka chatha, anakolola bwino. They planned chaka chino kulima kwambiri. Mvula sinabwere bwino, so that's a setback. So ma natural disasters can as well limit your progress kuti ngini isatheke bobo. So mwina timafuna tikambe how can we get through ma obstacles ena ngati amene wawa. Koma mwina ndikuona ngati ndikuti they are self explanatory because if you are saying kuti circle yako si ngati itha kusokoneza, it means you have to train yourself. Kusintha zako. Pamene ngati ma natural disaster mwina ndiovutirako, however umakhala kuti sukuzidziwa umene zapangira, so you just have to accept. Koma mwina let's move forward. So pano ndi tapanga ma plan and we are moving, zikuoneka kuti zina zikutheka, Zikutheka. zina Zina sizikutheka. Panopo pamene tili pa katikati pa chaka, what can we do ngati achinyamata kuti zina zimene zikuoneka kuti zikuyenda koma movutavuta tizitolere? What can we do? Is there any hope kuti titha kuzitoleranso zinthu zina zake panopa, hope is there. kapena basi zimenezo tizitaye, tizayambirenso January next year? Aye. Osasitaye. What should we do ngati achinyamata sopano? Okay, as I've also said, like you have to stay focused, believe, and you're gonna achieve. I like this other thing by the late Tremor. Amanena kuti there's a song, Mpani Panicha. Success akupase mpani pani yayi. So if you're seeing other people who are achieving in it, you will learn from them. You can go and ask kuna kuti amwene munalima kuti mupange chonchi mukoloweza bije chinachitika ndi chani? Mwina amapanga practice irrigation farming, then you gonna learn from them. Will be like, ah, don't know, ndikapanga practice irrigation farming. So asking from friends kapena kwa anthu amene ali around iweyo is good kuna kuti so you can achieve ma resolutions amene unapanga set chaka chinochi. All right. Yeah, so that's the way to go. Ya, nkhani ndimene iyo nisi ndikugwirizana nazo kuti nkhani ndiyo kuti munthu usazionere pasi, usaziphwekese kunena zoti, "Ah, ndikakafunsa kwakuti aja kuti munatani kuti zanu zitheke zifike apa," ndiphweka. Nkhani ndisi imeneyoyo. Nkhani ndiyo kuti munthu ukhaulimba mtima kumakafunsa nzeru kwa anthu amene ukuona zoti atani akuthandiza lese chinthu chimene ukupanga, ukuona zokuti ena akenso chinthu ichi anatani anapanga. Kulimbe mtima ukafunse nzeru kwa anthu ngati amene ajawo kuti amwene kuti kodi ino mufike potere, ino kuti mukhale ndi shop yodzaza chonchi, zinatheka bwanji, munapanga chani? Ukafunsa ngati anthu amene ajawo kuti munthu akutani akuthandize nzeru. Yeah. Komanso there's amene kuti by changing nothing, nothing changes. So which means there have to be a change kuti china chakenso chisinthe. So if like say kuti kupanga ma resolutions zako, kumano for example you said kuna kuti you reduced majani ma traveling zinjani, that means kuna kuti ngati unapanga reduce, ndikuti there has to be like something to follow, ndikuti unamba kupanga achieve my investment yamwe mali nacha. So if we change ngini choona kuti ah, ndikuchulusa kuyenda kwambiri, ngini ikupoira, ndikuti you have to stop kuyenda kuti ngini iteke. Komanso there is a saying which goes, "When a brilliant idea meets money, great things happen." Straight Yeah, up. zoona. I like that. So akomaya akuti ali ndi brilliant ideas, koma akusemphana ndi teresheni and just sikuteka. Zili ngati kuti ndatenga nyali ndayivindikirana. Singawale. Yeah, zoona. Much as tili ndi ma brilliant ideas, always strive to find njira zabwino zopezera ndalama. Njira zimene zizi ndizosiyanasiyana, you can explore njira zambirimbiri. Kuli even mabungwe ena ndi aboma eti, mabungwe ngati NEEF, mabungwe ngati amene aja, they are there for us achinyamata tikapange access ngini zicha. Ona ineyo bwana. You see? So tikapanga access ngini ngati zimene, the issue is come up with a brilliant idea choyamba and let your brilliant idea meets money. Money, yeah. Zikangokumana zinthu ziwiri zimene zizi, wavaya iweyo ni fandi dolo kwambiri. Makhagira sewu. Tili ndi madolo achinyamata ena ake, ndi madolo kwambiri kumalawi kuno kwetu oti sitingakhalenso ashamed kuwatchula, the likes of Yeah, ndoziwika bwino. uyu mfana uja timati wa green energy. Yeah, green energy yawo dolo kwambiri. Dolo kwambiri, wabweresa galimoto akuti za solar. Imagine. Malawi muno. Dolo kwambiri. Yaza. So ndi dolo kwambiri. Ndi dolo And palilungamo. ifeyo achinyamata tonse timayenera kukhala madolo ngati Madolo amene kwambiri. because ndi achinyamata anzathu. So what I'm trying to say is, apart from kuti having the brilliant ideas and linking them to money, waiting for the Something for something greater. You can as well learn from the best. Yeah, ndiwo life. Mdziko muno muli madolo ambirimbiri. Even pa workplace pali achinyamata ena kuti they are working. Pa workplace pano pomwepo pali madolo ena ake amene iweyo ukakhala umanati, "Ah, ma Tawa. Ndi patali. Awa ndi Ah. machine." Humble yourself. Kafusa. Learn from those people. So Ukaphunzira iweyo utha uzakhalanso katundu kwambiri. Pamenepo. Yeah, so learn from the best. Ngini imeneyoyo, ma guy, usazayiphwekesa. Usazaphwekesa. Kani uzichepesa basi. Basi. Uzichepesa. Usaoneke kuti uphwekayo, uzichepesa ukafunsa nzeru. Ineyo ndaphunzira apa pakozi akhowa akuti amasunga kadola apisi, akuti iwo ndi alili ka banki kawo kawo nyumba kena kake, amakaya ndi nyumba kaya ndi kuti, koma akuti anapanga ka banki kena kake. I've learned something from Peace as well. Next thing, inafeso tipanga ka banki, koma tizasunzumira kaye mwanomo kuti mwatuluka. Okay, so moving forward, pali achinyamata ambiri amene sanakhazikitse ma resolutions. Alipo ena amangoyenda. Basi. Basi. Boya boya. Kuyenda basi. Moyo. Mene kwacha, fine, basi, chichitike ndi chomwecho. Bola kudya. Panopo 6 months down the line tikupitanso, tasala ndi about 5 months kusogolo kuti timalize, tigwese chaka ichichi. What advice can we give kwa achinyamata amenewo? Is there any chance kuti atha kupanga ma resolutions today, focusing on the coming months? Yeah, it can work. Eh, sikhoza kugwira. How best can we help them? Okay, ngati alipo anthu ena ndikudziwa zoti alipo, tisachese kuti ngati alipo anthu ena ake kuti sanapange resolution ina iliyonse from January mpaka apa tafika chani, tafika June, apa tikuthamangira July. Yes, of course, I know ena, I know ena. Anzanu. Eh, anzanu. Yeah. Anzanga. So kwa anthu ngati amenewo, nthawi ibena kalipo, miyezi imene yasalayo kuzopanga china chake, kuzopanga plan china chake, kunena zoti komene ndipange chakuti, for example iyo yofuna kusisa ma weight, like mwina solo school akozopanga improve kuti koma ndipange plan kuti kamatha chaka ichichi maphunziro anga atani, asinthe mwakuti mwakuti mwakuti, or chikamatha chaka ichichi ndikhale ndagula zakuti zakuti. Zikhoza kutheka, nthawi inakalipo, sitikuti afoke. Okay. How do you still have time, ma guy? Ngati simunapange ma resolutions chamu December muja mmene timayamba January mpaka pano, mungoyenda basi, mmene yachera basi, mungoyenda waya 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 mmene basi mungoyenda. Ma guy, Peace apapa kupasana advice, take it seriously. Akuti you still have time. 5 months, 6 months Yambiri. yasala iyi kuti timalize Yambiri, chaka chinocho. kwambiri. Ndi ambiri. You can come up ndi ma resolutions tinatake ting'ono ting'ono ta short term timene mutha kukwanirisa, komanso mwina atha kubwera ndi ma long term Yeah, ma long term, resolutions yeah, kuyambira panopa Panopa. Panopa. amene atha kuwatengera olo 2025 mpaka olo 2026, because assuming kuti mwina you want to start kupita ku school, school takes years, mwina ndi 3 4 years ukhala uli kuti uli ugere Uli kuchapo. ugere, yeah. Ndiye kuti you can start now kupanga plan kuti kaya ndi January ine ndikuvaya ugere. Start planning now or set resolutions now. Ufuna iye ndipange za ulimi, start planning now. Now, ndizotheka. Kutola khobwede mmawa. Kutola khobwe ndi Masana mawa. ndi chani, nditonje. Masana ngwathonje. Oh, kodi Eh. sinaveko. Kuti Yes. ayi, umva zambiri. Kumva zambiri. Uli ndi khoma. Oh, So umva masana zambiri. Komanso penda kuti adelele bedi kachezwati the worm. The worm. Chete. Eru. Alright, so ko what can we advise achinyamata amenewa kuti? Okay guys, tipula, vyala, fesa, tilira. With doing that is gonna work. Okay, mwina ine ndakupinda ndoneza kuti uyenera kuyika pano ma resolutions ako, work on them, it's gonna work. Osati kuzingokhala ngati kuti kungozuka basi, ilo latha chani, sizimene choncho. Let's say kuti you are planning kunena kuti you should stop mwina drinking or smoking, zotheka ndithu, zosavuta. First of all, you really have to know yourself, have to trim yourself. Mmene anena mchakuna kuti let's say ngati ukufuna kusiya kusuta kapena kusiya kufuna kumama mowa, ndekuti kuyenera kusintha zinthu zako. You can find amene simama mowa pamodzi ndi amenewo. You can be going ku church, ndizotheka, everything can change, ndizapopo. Komanso advice ina imene ndingapereke ndiyokuti sizimalengera size, like cause ena mkhoza kumanena kuti ayi, ndingapange plan chani, ndine mwana. Ndine Ndikukhala mfano wapakhomo ine. Yeah, Sindigula ndikukhala pakhomo. chilichonse ine. Yeah, so chimene ndinganene ndichakuti sizimalengera size, whether kaya ndi zaka 16, kaya ndi zaka 25, kaya ndi zaka 30. Ndizotheka bwinobwino, 'cause ena mukhoza maphwekesa kuti ine ndine mwana, sindimapanga kalikonse, sinapeze ntchito, chanchani. Komanso, Mukhoza kumalanda ndi mabizinesi You have to know kunena kuti time flies. Yeah, so, Lerolo ineyo, the way I am pano, I'm 23. Komano when the time goes, sikuti ndizakhala 23 years, yeah. Ayi. No, ndikhala ndikukula. So ngati supanga panopo set ma resolutions, it's gonna be tough kuti nthawi inake kupanga chinthu chake mmoyo. Ndizovuta. Zimafunika changu pamalo. Akuti pali ngini ina imene umayenera kupanga pa nthawi imene ukuyenera kupangayo. Nthawi imeneyo ikadusa, imazakhala nginiyo kuti uyipange Zimakhala yovutirako zovuta. kwambiri. So okay, being mkatikati mwa chaka, I know kuti pali achinyamata ambiri zimene tanenazi kuti sapanga ma resolutions. I know alipo achinyamata ambiri sapanga ma resolutions. Of course, from research siya ku Africa, ya ku United States imene ndithu idatuluka in 2018, inaonetsa kuti only 30% ya achinyamata ku USA amapanga ma New Year New Year resolutions. Ndiye kuti 70% imango mmene mangokhala chagwambale ndi ndiyo. So that's USA imene ife timanena kuti ma guy ambiri umene kuja ndiovaya, ndioganiza bo, gere zawo ndi zanyatwa. Mafana ovaya pamayazi. Zambiri zimatheka than kunoko kuti zambiri zimakhala kuti zikutigaya, chilichonse chimakhala chovutirako, even ma software amakompyuta timayuza aulere. Aulere. WhatsApp kutumiza ndapashera iti. WhatsApp timayuza waulere, chilichonse zambiri zimachitabe zongokokera, kamoyo kokokera. Ndiyo titha kukhala kuti mwina sitiliso ma 30% imo, mwina titha kumatsikirako. So but I also believe kuti with this discussion achinyamata ambiri they'll be inspired, Inspired, yeah. kuti ayambe kupanga ma Ma resolutions. resolutions. So what could be the right time? Panopo tifuna tikambeno za 2025. Achinyamata afuna zapange ma resolutions 2025. Panopo aona kuti chabwino, avomereza iwo kuti ah, ma guy mwatichinya apanga ma resolutions ya peace amene ndithu ali ndi bank, the banker, eh? Ifeyo mwatichinya, koma tikonzitolere apa, tizapange January ma resolutions tizakhale nawo next year. What's the right time to start preparing for New Year resolutions at 2025? Tiyambire ko Maya. Kodi iweyo, komano ko Maya, fuka ndikukumbukira kuti ndikunena cha pa reception ipo kuti kubwera mlendo wanga ko Maya. Maya, anadabwa kuti- Amandifunsa Tanthauza ko kuti Maya. Mwamveka ngati amamva, maona ngati ndikamzungu, si ndi mkaladiso ineyo. So kapena kubweranso makaladi anzake, only to find out kuti sinkaladi. Anangoyera. Yeah, so koma ndikondwani iweyo, I think. Yeah, I'm Kondwani Maya. Ndikondwani Maya. Yeah, so- Wamva pi ma guy, munthu uyu wadziwika. Yeah, Kondwani Maya. But then people used to call me Komaya. Komaya. Wale kwatu. Mastenanga. Komaya. Komaya. You know? Koma yesale ndiyo Apa sikondwani, akondwani awawo. So akondwani, Yeah, ife pa. What's the right time yokuti achinyamata amenewo ayambe kukonza ma resolutions, assuming kuti apapa agonja, akuyamba kupanga prepare for 2025 resolutions? What's the right time? And I'll go with the right time starts now. Yeah. 'Cause kuti ayambe panopo, ndekuti akhala ndi nthawi yayitali kapena like they should reflect on majani ma resolutions. I mean chani, not even like they should plan, not reflect. 'Cause akhala kuti akuyamba kumene. Ndekuti ino akapanga plan muja, mkatikati mopanga plan mwakhotiza apanga setting ine kuti ineyo I wanna achieve this, I wanna achieve this, I wanna do this, I wanna do that. Ndo zikhaso kuti mkati momwe muchaso zipanga so reflect. Atakamba panopo, komano ndo atha kumene kuzakwanisa mujani 2025. Ndese kuna kuti amakamba zogula malo. They can start saving panopo. Yamaza fika 2025 ichi ndo azakhola kupanga achieve ya malo ichano, kwagula malo ta kena kwana zaona kuti ndaenda bwanji. Not from there ndo tunazaona kuti ah, I think kuti tipange so achieve ina change, mina ndifuna ndimangepo, ndo they can continue 2020 jani 2025 ija 2025. kumapindizana ma project enacha. So the right time starts now. All right. Yeah, nkhani ndiye kuti nthawi ino yeneliye ndiye kuti ndi panopa, ndi chaka chino July. Apa tikulowa July, talowa kale, tingoti talowa kale. So kwa ma days ochepa. Apa tikulowa July. Ayambe kulingalira kaye, kuyamba kulingalira, chifukwa ena alibiretu plan m'maganizo mwawo. Ena of course ali nayo, koma sanaganizepo kuti angazachikwanirise chinthucho. Pamene pali anthu ena alibiretu, ndi anthu ngati amenewo ayambe kulingalira panopa kuti umene ndipange chani. Akachipeza no ayambe nokutani, kupangano maplaniyo nobwino. Alright, ma guy, this is, ndifuna ndibwerekere mawu ama guywa: start now. Get to the drawing board and muyambe kuzitolera. Basi. Mwina mongothandizana, zinthu zina zimene ma guy mungayambire kuti mubwere ndi ma resolutions abo kwambiri for the coming year: know your strength, Basi. know your weaknesses. You can draw resolutions from there, kuti ineyo ma strength anga ndi awa, nditha kupanga zakuti zakuti. Komanso apart from that, know your circle. You may as well think of your health yako ndiyotani? Mumapanga ti ma exercise? Simupanga? Thupi lanu likuyenda motani mene mukulionera? So you may start now, Now. Go pa drawing board, muyambe kulemba zimene zijazo zimene mukuganiza zija. Mukazilembalemba bwinobwino, you can plan and start kukhala ndi time frame. Yeah, watikumbuzaso Miki. In the Bible there's a verse amene kuti lemba masomphenya ako ndipo uwachenuse. Wachenuse. And the verse yokwasindukiza maonera maona Hallelujah. Amen. Amen. Then panopo you have to start kulemba zinthu mnakonena Miki kuti ulembe kenakono 2025 Wachenuse. Uzachenosana. Paipa Chichewa. Kuchigaya. Lemba ndiye wachenuse. Wachenuse. Okay, so nkhani ndimene yoyo, and mukalemba ngini zija, mukayamba kulemba, because it can take you time, you can give yourself time frame kuti okay, this is July imene tikuyamba apapa, tikamafika October ndikhale kuti ine ndamaliza kulemba ma resolutions anga a 2025. And ma resolution anu aja muzayikanso ma time frame kuti ndikamaza choka January kufika kaya ma March, first quarter ya chaka, ndizakhala kuti ndapanga 1 2 3. And mukazafika nthawiyo, reflect. Mukazakwanisa zina zake, kuti mwakwanirisako zimene mapanga zija, clap hands for Clap hands yourself. for yourself. Zitengereni panja, kazuzeni Kanjoya kuti basi. very good, very good. Kazinjoyese. Kazinjoyese, Sebesa. kazisangalase. Not kuti anthu ena ake muwauze takakusangalase. Weka. Ah, weka. Weka. Or you may get into the bedroom, Basi. start dancing, dance, laugh out loud, weka. Okuza kuti zikutheka. Yeah. Basi. Sure. Okay, so as we are going towards the end of the program, ma guy, timafuna mawu anu achilimbikitso kwa wachinyamata amene anayamba ma resolutions koma afoira. Mawu anu kwa achilimbikitso kwa wachinyamata amene sanapange ma resolutions, koma after this program he feels, she feels she can do something. Peace. Ladies first. Ladies first. Okay. Eh. Okay, mawu ine amene ndingapereke kwa achinyamata amene anayamba ma resolution komano zapezeka zakuti mwina pofika February ija agwa ulesi, sanapitilize kukafika nazo December, mawu anga kwa anthu ngati amenewo ndoti sanachite bwino, samene kufoka, samene kugwera mphwayi. Akhale pasi, azunikire, azilangize kuti kodi chimene chandilepheresa ndi chani? Ndapanga plan chakuti, koma ndangofika February, March, chinthu ichi ndapezeka zoti sinatani, sinakwanisi. Akhale pasi, azilangize, azunikire kuti kodi chimene chalepheresa ndi chani, then akonze pati pamenepopo. Mwina sanakwanilise chifukwa choti business yawo yafoka kaya yaduka, ndalama samapeza kwambiri. Apange maintain business ija kuti ndalama zizipeza, then azipanganso invest pa chimene afuna atani, chimene afuna apange. Komanso kwa ma guys ena amene angoona kupanga zokuti, oh, kani anthu akupanga zakuti, inenso ndipange zomwezi, amene asali ndi plan yokuti mwina or this year or 2025 afuna azapange ma resolutions awo, kwa iwo ndingonena zokuti apange, apanga decision yabwino, apange, asafoke ayi, akwanilise zimene akutani, akupanga plan kuti afuna azapange plan. Okay. That's all. Koma Alright, ma guy amene munapanga kale ma resolutions, mwakuoneka kuti ngine kufoira, don't lose hope, stay focused, ipaseni moto, osatani, osatopa, osafoka, osaopa yayi, ngini izivabe chisogolo. Amene kuti yani, God's time is always the best. Nde stay focused, ma guy, makwana. Komanso ma guys amene mukuona kuti mafuna mutapanga plan ngini yanu, kunena kuti mukufuna muyende bwanji, mwina mnayenso anayambe. I think nthawi ndimweyi mutha kuyamba. Amene kuti chani, trying is better than regretting. There is better kuna kuti apapa you should try than kuti usapange regret in the future, kuna kuti ah, sinapange invest, sinatani, sinatani, sinatani. I think this is the time to start. The guys, ipaseni moto kumene muliko, usafoka yayi. Guys, osafowoka. Ma guy onsewo awiri anena kuti achita stress pamene popo kuti osafowoka. Life is full of eventualities. Straight up. And we cannot fight eventualities because amabwera pamene ifeyo sitikuyembekezera. Yeah, zongozizimu. So you planned and your plan was good, koma ngini yaenda the other way. Don't give up. Ingoonani ngini yomene yaenda, zizuseni, zisaseni, keep pushing. Even Skeffa Chimoto adayimba nyimbo kuti "Pusha iwe, pusha." Zikavuta. Kankha, kankha. Ah, zikavuta. Amene kuti zikavuta ukwawe, ngati ukwaneka kukwawe, iya, inda. Ayi, ngati Kwawa kena ngomati chani kwina kuti kamati ngati sungathamange, yenda. Ngati sungayende, kwawa. Ukwawe, Wapala uzitani? Uzipita chitsogolo. Yeah, kanga Komanso soja amene kuti chani, ukagwa uzokosase chani? Matope. Matope kwina ukoloke chani, you know that. So So nkhani ndimene yoyo kuti ngati inuyo ma guy mukuona kuti kuthamanga kukuvuta, pa ground paterera, sipali bo, ziyendani. Basi. Koma ngati kuyenda kukuvuta, Akwawe. Ma guy, Kwawa basi. kwawani. What matters, Akafike. mu keep pushing towards your goal. Pakati And we teke. know ifeyo kuti inuyo zitheka. Komanso Eli Njuchi anayimba, "Timapusha ngini ziteke." Ziteke bwana. Basi. Ndaula Ziteke. zakagwesani. Zomwe zipaka mipeni. Iwe. You see? So onse tikunena apa pawa ndithu ma guy anayimba, amalimbikitsa ifeyo, wachinyamata wake ndi ifeyo, Basi. inuyo, kuti tisafowoke. Timapusha ngini mpaka zitheke. Zitheke. Kuzikakamiza, ena azizanena kuti ah, inu ifeyo uyu timamudziwa ngati wakuti wakuti, koma lero tamuoneni akupanga zakuti zakuti, ndiye timazanena kuti ndiye ifeyo. Komanso so yase ndisanapite, sapite ndi mawu, I should talk with the people kunena kuti guys, chinyamata sichimata. Chinyamata sichimata. Mukapanga zokuti munjoye panopo, in the next coming years zizavuta. Start saving panopo, start investing panopo. Mutha kumaza panopo, anthu amanjoyabe, timaona anthu kuona kuti amavala ma Jordan okusowa, mukaonawo amachana amavala ali akuluakulu kale. 30 chakuti yes, anthu amakhala be akupanga chinyamata. Komano mukapusa panopo kuti muzingotengera kuti muzingoyenda anyhow, muzalira. Na inakaye kuti, I mean, trying is better than regretting. Nditi enekezi tipase moto chifukwa kuti yani tikana kuti tichende panopo, kukubwera kuma guy tizavuta. Fire. There is someone amene aziza kuyang'ana pasogolo pako, kumakhala zolengeza kubanja. Munalo wako. Iye ndimamva, I have friends amene anakwatira pano, eh, ase eh anandizusatu mama kuti kulibe sugar, leo makhala kuti ubera ikosi. Ati pokagona wanena kuti ayi, koma ndiye ndilibe dola. Komacha mama wandu kukuza koma ndiye kulibe kulibe shuga. Sugar. Zolengeza. Zilipo kumeneko. Akuti zilipo kutiko? Kubanja. Kumeneko. So ma guy, don't give up. Osakhala ma guy osiyang'anira pansi. We can do ngini ina iliyonse ifeyo ndikukwaniritsa kupanga. Alipo ma guy ena ndiokuti ayi, anabadwa mwina makomo okuti zambiri zimachitika bobo, koma aliponso ma guy ena kuti chilichonse sichichitika bobo kuteni kwawo, koma anaphusha ngini. Panopo iwo wamazipanga chilichonse Bobo. kuchitika bobo, chifukwa iwo ndi mafano oganiza. Oganiza po. So tikhale ma guy oganiza sharp. Sharp. Dzina langa ndi Mike Mataka. Inuyo mumakwana kwambiri pomaonera program imeneyi ya The Peer Chat pano pa Times Television. Next week tikhalanso tikubwera ndi topic ina, and remember, next week tikhala tikukamba nkhani yabwino kwambiri. Malawi akhala akwanisa zaka 60 60, yeah. za independence. So tikhala tikukamba nkhani yofunikira kwambiri yokhuzana ndi independence ndi achinyamata. So dzina kumeneko? Komaya. Komaya. Wamwe mwanauzo ndisinthe Kondwani Maya. Akondwani Maya. Lomwe lija Peace Matululu. Peace Matululu. And ine Mike Mataka. Keep watching Times Television. Wautali. Yeah.